Fydd o'n mawl per yn ebsgop, neu'r yg ffors fydd o'l ddoddo. Nyn sa o'n gan so ddyn y gonyn, na dwtys fydd o'l gan so. Nyn sa o'i ddelifrans mor dda, ac yswanes i gymeres banna. Fydd o'l per yn dyn a ddiw, mys gan so nyn sa o para. Delen na skiff na gwrhel na sgath o'r garag fras a ffawolias a ddag yn brog ar ni yn pwrthas yn pwrtha heil a golus a eif a ddyn i ddywrto golochas gofennic carenza coref.